wa mugesera Sha nakubwiye byose ushobora kubikora ibyo wagikinda ugaramye ukinda wasamye sindabikora ujya kubikubwira cyane ibyo ndiko ndabibwira wewe ani wanze usuga ndakwiye eki wari umuhabara wa mama utibuke wa mugesera ugo munyice ndabahurara ndara ngaha wa mushenzi ndi mushenzi jewe ndakutaye kisoni ndi mushenzi jewe ndakutaye ngwamba hanyina ha ndabahuka jama wa mushenzi ndabikubwiye papiri kwandangabira wari uri umwana w'iwanje wewe no ndibuka ko atari papa w'iwanje nta kibazo uri umuhabara wa mama nyene ndi muhabara wanyoko wawe nyene wari umuhabara Uzi ko gufurira ngaho nyine Yakobo jewe nakubura wa mwana we ngakubura mbere ndiko ndapanga wa kukurogesha mama yakice ndogese jewe nyene gupfuye nogira umunsi mukuru nukuri uvuga kuri ponane haraho umunsi mukuru je no ugira wa mushenzi wa mushenzi we namu wamuchaka gufata umuntu nabo ko atari je ru papa mu mbiri ndaguhindero kuko ntiwambyaye warinjiriye mama yaba papa atagira indero no kubaha indero imihangiro wamuchaka uko munyice tena kwihakura umwana wa mugesera mupata mutindi jati dami uri muhimba tena muhimba je Soko mupata ndamba anyene ndamba nabije basi aruta babutindiwe tena mutindi uri muhimba Yakobo koko ashwa n'umwana wa masani biki yo mugesera wamwicanye oya ni muhorera mutubwire kumwe cyatagira indero wakinywa amaraso Yakobo uri kuva yakubyaye umufata cyose ngo ndakumena amazi ubunyene Yakobo uyu yakubyaye none yo ntiyabyaye iyo ubuze uba ntiwabyaye tena kububu ubunyene mama njye yahongora yo menyo mwapfuye iki none ndakuruhina kwereke mugenda ndamumanyira umutwe wakinywa umanyira umutwe jewe ndakese jewe ndakwera gahimbi ako gahimbi ako kapwa Yakobo uyu nase yakuvyaye ubwo butindi si butindi yakuvyaye basi mutubwire nibiki wabugorowe ndakwereka uyo mugesera ndamwereka muhimbi wa mukabuti wano jewe ndagwari kabuti wano shimira ba ahubwo nawe niba shimira ba naguhamba hanyena ha kuriya kurazera turayikamwa nakubiri gaye Yakobo reko ni so yakuvyaye uwamurozi ari so yakuvyaye aroga impena n'inkoko uyo aroga impena cyose novira mwana nkawe ndakwigaramye ayo majambo anya yaturenge nibiki none mubazi wa muzehe w'umurozi basi mutuzere mutubwire papa Yakobo nibiki ubiriza Yakobo je yananiye Yakobo umwana namudara umwana wikinegega muri iyi nzu yananiye kandi yananiye urumva ndakubwira ati rongora mfe mbona kuzukuru yanse arongora none ivyo byo mko murafa neza cyane mama ni yapfuye sawa rine bivya kwazi papa Yakobo gute arongoza umwana adashaka kurongora arashaje kutarongora rongora babugesera babutindiwe Yakobo papa Yakobo nyumvira iki ndakubwira sivyo iyo wihutije umwana kurongora kuri kare bitera ikibazo sivyo murekanya ni ashima umega no mumanyuri kwanyina gesera ndakwereka babutindiwe bakihumira umviriza umviriza namubwiye arongora umukobwa wo kwa nabari kwa korode yaranse Maria yaranse kumurongora sawa gwarega iperi icupa ugwagwa nta kibazo bo kuvura musi rero ndagushinga iyo muri kumwe uyo nahise umubibi ndashaka kurongora nujyana none ndagushinga gaso wawe ndabyase uyu si umugore ntiwamurongora jewe n'umukecuru wa muhungu uri isema zabundi twari ko twinjira mu ntu tutazi none wowe wari kumushingira umugore atarahiga none no mubiri umugore wewe gufuna munsi none waje si umukecuru ntiwamurongora jewe mwana wakecuru jewe naje nijyana twari bikuru jewe uyu none mwe muri biki jewe nawe Yakobo nadukwiranye jewe none je nanje ubona dukwiranye mpamvu so wawe yahazwe ugutema weratandembwira dore washaka kuvuga papa kari kinywa amaraso hepa we kutumva jewe kinywa wewe wagakotura umusanga nikumwira jewe nkukonye niyo mpamvu muguma mujyana nakubwiye kuvuno munsi mbere mukazana ataruko naho akubera iki nawe mbere umukajyana jewe na Yakobo
uyu muryango wanyu wo kuba mutera misi yose je nawe ucamwo induru naruko kuri jewe nje nagushimye jewe nagushimye urakoma niyo mpamvu mwaba mushora niyo mpamvu nyoko wanyu yapfuye mukaguma mushora mugira mu mara yaguye ibigore byarabuze abagabo mwimaramaza tubishimye mutureke rero nta numwe yo gushima wewe nta n'isoni were karikara gutukuta uri inka bibyibushye n'ibitagira imigambi raba tumeze neza umwana wanjye yari bwagere kuzana umugore we kinyonga ibisusu we na papa ntaragera kurongora nta n'isoni mufise muzopfa mutarose abagabo takapo Jahiyo sindabatere n'inutse nimugenzi wanyu atubataki umwana wanje ntiyari bwagere kurongora kwanza wereka wari kurampumira ngo ndongora utamo kitakikuye ni mwana wo guma komara amazi kugira rungana nkuku rungana nkiruke n'urutwa none we ko wari kurambira ngo ntwarane n'ujya mugufi none we oyaye ubwe niwe mwari mubiranye none we kubera kuri kuranka igangurube ko mutaberanye oya singurube gusara byibushe oya ariko warumfashe na reka nzorongora nihagera apana kumpatiriza sawa rero ruraraba rero mushimana mukwiranye ayi muzobwite papa je narose rero umukobwa tugiye kuba erega we shaka kari utangura kurongora sivyo kubera we niwe papa hanyuma naje ca ndongora sawa turububuhiri rero jewe ngiye kuraba mariko oya ugiye mugwagwa hepa ndakuzi nangora ugiye mugwagwa ayi manza gusanga hugaye nza gusanga hugaye oya urambona oya unsanga ha turekane nizo njavyi ngo nabagore babuze abagabo Sheri jendi nukuri je narihaye ndaraba urufuso vise Sheri urabona nukuri ukuntu nihaye urufuso mama yangu je narihaye kabisa atari je sigaye kukuboko Sheri ariko worancura mukuti urancura ariko Sheri woranwenze urabizi erega Sheri mbaye kubera wewe yetaba wese navyibuha aha nareme ndikokora vrema uratagatura vyibuha wavuye iwanyu wonze nk'intuze nk'urusinga rwa ampli ariko ubu urabona ubu uravyibushe nakubwiye nta kintu na kimwe uzopfumburanye je hakuzokonda je nzokonda sivyo wow Sheri na niyo mpamvu ugenda gukunda urabizi kandi uzokwishima ndiko ndonda wapi sinokwishima none kunezerewe gashaho ndakubwiye ko nzokonda nawe Sheri akazi k'umugabo niki no gusuma none isi usuma umugore w'agatakataka amera neza akavyibuha hari ikibazo nenda kubaze ndasuma ugatagata ukavyibuha okay hari ikintu rero nibutse wewe ngoma ndagusubira ko Sheri burya havyi wanje biravyutse Sheri ndakubaze nyoko wawe yarakuvyaye sivyo ico ni cambere kandi urishima kubera yakuvyaye na nyoko wawe yaravyawe none kubera iki wadashaka kumvyarira none shenda kubaze nanje sivyo yego havyara umuntu havyara imana none nanje reka ndakubaze kari kibazo mu kindi sivyo imana izova mwijuru izo no mu cyumba canje ba ikigutera inda neza yinjira Sheri nyumvirize ndakubwira ndakumva kandi nahura mugiye umugambi w'Imana utarashika sishobora gutwara inda ariko musisa imana nyeri nirengako nzovyara aho nyine cyo urantumenga no cyo gutatagura amakofa nukuvuga zino saa turimwo niza shetani niza shetani sawa Sheri none se usanga jewe vyara utavyarana Sheri ndakubaze sivyo kandi unkundire unyishure neza subira mw'iryo jambo aha birahindutse haguruka Sheri narimvuze ati usanga je mvyana wowe nuvyara bigenda gute Sheri
jewe iwacu si sogokuru si papa si mama abo bose barabyara ntango mbaririmwo gwari kurambwira ko je ndigomba jeshe juri kurambwira ko ndigomba jewe uratubunyane ko naco sari bunyane naco je kubangamira sheri nyumviriza nahura mbe ndakubwira sheri juri kuravuga ko je nteri zidashika oya sheri nyumviriza nanje sinezere kubona je mbaye mu nzu atamwana turi arimwe narakubera ko utavyara ikirato cyangwa uvyara ibuye ipireri wo kumutsibyara nkabona kubyaye kari kumbangamira sheri kubera kumbangamira wewe ndagenda mu bajama bro uri ngumba kutabyara kandi ni uri ngumba nagenda kwa mere ujya mugore yaragwanye imiti katabyara sheri nana yavyafise imyaka ingahe none ana ari wabo aha ni mu rugo rwawe je mama yavyafise imyaka ingahe kubera ko sheri wabo ugomba kungira nk'ikirofa sawa fata umwanzuro tugende kwa muganga soko hama arabe hagati ya wowe na jewe nuwafise ikibazo cyo kutavyara nuwafise ikibazo cyo kutavyara ariko kiri kuri wewe ni utavyara ntacyo navyemeye tugende kwa muganga basi hama imbere ya muganga nyubi ariko usubize ubwenge inyuma wambwiye ko ndi ngumba ndasanga mbyara mana yanjye ibikombe biri ahantu uteke sawa sheri ni uterinda sije je ndasama hama nawe ugatera banuze bazijyani bose ntibananiwe kudaka manuze amaprenati y'abamese bande bose gwani ito kunanira kudaka umvira je tuvanga kuri condition sivyo naje ngasanga ari wewe ntuzondondere nituzorondera ahubwo moka urako narongora ubundi omoka tugende uri kuravuga yuko neza no amfise jewe oki tugende mana iyende yirahire avuga ati ni utabyara sawa tureke induru tubimenya dushitse sivyo iyende sanga utabyara ndakwere inebo zitwaye iki oki tugende mana abandi barabyara ariko umugore tumaranye imyaka 2 kubyara akuna kujya kajya ibiro 2 nkumenga arabisuma arambunga reka gutenya ibyo mwavuze byose nabibonye urabona bino bintu byose buntu uyu no wasigaye byinshi hano ramukoreye umuti cyo ndi umuganga mwiza muravyumva ayuro mufumu umviriza ibyo by'ubufumu nibyo wanyu wa mugabo we kuko utavyara nije ntavyara ya nijewe ufese umutwe wawe ubwenge bwawe budakwije vuza Yakobo Merisa aravyara nawe kandi bisaba kuba imbere yanje tegezwa kuvyara uravyumva ego nabakare kuvyara birasaba agafungo yego nibyi akadabo manze mwakiri n'umudihidi umbereza mwanze mwakiri no migisha ya dimire akira karaba ningoga atangura umugabo amaboko yose ashirayo gumizayo akira imigisha reka kwiruka urabona madamu kurakwana amashiga yanje nyarutsa korako kuna kiteye shira reka gucenda kuronka abana biragoye aho bo kuroga gumizayo kurayo uzare madamu uranayo mashiga yikureho apana bo urafise amaparara menshi ndakurogesha cyenda kuroga oya reka nteke urayo mashiga umviriza rero mukeneye kuvyara amafaranga asherera ngaha mwazanye kwanza tugarure none rega n'ibihumbi 10 umviriza hana gutakara tugarure ano mafaranga mucanze kari makenya mana yanje waragutse ibihumbi 10 twigire sheri twigire namudakene kuvyara ariko wase kwa muganga utegetswe kuyasiga tugende ibihumbi 10 byarasi urabitangira ganga twe nitwabona bigenze je nza kuzanira yanze sawa nutayazana umwana uzovyara azoba adafise imigi ubwenge byinshi masi urabona kano akane ko tuguza amafaranga ibihumbi 10 ko hagutse tora wakigabo ufise ubwenge butoya ona nawe madama kuna ko abenda guhaye ucugashira ku mutima wiwe kugira azovyara umwana musa kandi avyibushe nawe yirabura nkuko oya jasi nirabura umviza reka iyindi condition Yakobo ndabona afise amajambo menshi akarimi kawe gakinewe gucika urabona igihari
genda ntihagiye n'umuntu n'umwe uza kuyaga nawe mwibarabara niyo condition ukayaga n'umuntu mwibarabara urahinduka ingurube kuno oya tora basi tutwara amahera yacu namaze kubicanga no mu bukuru urabona kora kwanza kumusaraba uraba nkoreko mvuze ndavuze rero condition nayabwiye mpinduka ingurube neza genda nabikubwiye nawe udakeneye guhinduka ingurube ntuze kuvuga ibintu na kimwe sawa nyaruka tugenda ari uzonkwegera wanzanye mo mwibi bihereye no ngano nuso no kuvana iryo jambo Mariko amakuru ni sawa none konze nk'umusembesembe w'ingurube byake iriga nakazi kinshi ewe abadapfuye barabonana ashimisi myinshi kwe ito ni janje nacyo guterera ambwira Yakobo jewe sininzi ko duhura uragakobora intete Yakobo ngomba ntuke je nashobora kufata nabikutana iki wanje Yakobo ugomba ntuke ufata nabi kumera agenda gufite sheri ndabirese makufata nabikutana iki wanje je ahubwo n'uri murafata na ndiko ndakufata naba mahera igihumbi yarakunaniye kundi Yakobo amahera nayakoresheje sintaho nasigara aha urambara neza none igihumbi Yakobo sheri manje ndindire gato wendindira ngomba mponda umuntu ngaha amfiti igihumbi nimbupfi mwaro aho mva hose ugomba nuke kumara iwanje igihumbi ufate nabi mwibarabara kandi remwe abahungu mu ivyo bintu mwihara turabona jeshe ari nkiri murunganwe kw'abahungu kine n'umuntu mubi na urwaruka rukivuka ubuje kwarananiye sheri wese ivyo twabwiwe turawishe wose mwabwiwe ibiki tuvuye ko umupfumu tureke muvuye Yako ikimba bagese y'umuti ikimba baje ngo mpinduke ingurube mama yangu we yabarubitse amara igihumbi niwe ari kwihangana wewe jeri ndabiri tsoro nirimeze nk'ingurube muvuye nanje kubera uko niwe wishe umuti ndatasha muhira nusanga ni muhira urimenya ndagiye jeri byo birakeshe ndagiye jeri basi nyumviriza mpereza amahera twatanze ku mufumo gira ningoga ngomba namera nagendanye Yakobo mana niwe nsizahagaraka gabundi ukabona ngo nabaganga kumba ari bipfu byapfuye ntuzoje ku mufumo uzoje mwishengero usenga usaba Imana izo guhumwana urabona sinama naguhaye ubutumwa ndabira mu maso nta gashusho k'ingurube ndagiye we sinama naguhaye ubutumwa bwiye we ndabira nta gashusho k'ingurube ndagiye nta kufise mu gatuma mu mizirima basi uburi dini sawa umve ndakubwira ivyo ndavyumva mpereza amahera yanje amahera yawe jewe nagiye gusuma hama amahera ibintu byose nasumye ndimo ndubakisha mu cyarama seralasize aragenda nyene urabona ijya mukunda igihumbi subiza amahera yanje vuga urama amahera yanje ntayumva jewe ntabwo ndakuriririye muhira ariho rero ubu rero wakinda ugaramye wakinda wasabye wakinda wiruka jewe amahera yanje utamaye ndagutora Yakobo muhira arahari muhira arahari ndakugaye kumunye muhira arahari mama yagutora Audio.